Pulau mafa tak kubuku okra cakra naru joto no kulumka ang tabo ani sune koklop tangsana lobni bagai caitogene dum koklopni mungka chini kop kokor suika torni kestribura ama sagoi rokhana chini kop kokor aro sagoi rokhana kokborok se sirisikeniko kokborok kokbai racha khaimu suika bosok khanani khana thok kokborok kokno chaya sagai bosok khacaya nang thok thok kokborok kokno samani khana khai bosok khanani khana thok kokborok kokno baksa salai khai bosok sani sako thok kokborok kokbai baksa raja khai bosok rajani raja thok kokborok kokni mung khana khai bosok kha tung thok thok kokborok kokni kokduma lam duma bosok khanani khana thok kokborok kokni kokmayarok bosok sani sako thok